Yeah. Machinda. Yes, sir. Machinda. Yes, sir. Machinda. Yes. Sando zenyu kuti ta. Zimbabwe. I'm back again. Jackson Kasamba Petia Papa. Cobra Kings. Sando zenyu varungu vese. Tuda kumzivisa hai kuti mswa 16 June. Chakachayaka boys. Pa Rafingora. Pa Afro Tavern. Tiri pa Rafingora. Yes, sir. Uko. Tova dati mswa 17. Iwe guy. Isupu yega ya bibondo, supu ya malili, supu ya fukano. Waizi, matepa tepa pa grantaho. Iwe, wanza grantaho, matepa tepa yese, munofana mchiuya. Lizo ka boys? Yes. Munofana wachita se? Wachiuya. Wachiuya. Tofa dati, tinasisi bevi futu kumatepa tepa kogo. And the sexy angels. Yes. Mchaonerera mchanakiro amazangu. Tofa dati musua 18 June. Tenga tiripa Riverview Farm. Bindura futi koko Padija Complex. Iwe tinaye futi sexy angels. Iskana no penya kudarika baskana bese. Anita kuti tsoka wanite kuti ta. Sisi bev. Imi uyai muzonere uyai muone zukita Cobra Kings. Irikuita Minana, irikuita Magic, irikuita zvakawanda. Papa Juju aripo, Divingo aripo, Master, Kuda, Sauro Soja Love, Kadikidika aripo futi. Uko kumunda uko kuna mfana gonora umona tiza. Sando zenyu varungu vese Cobra Kings. Kuti ta. Come and support your team. We are your team. Zimbabwe, thank you very much. We love you. Yes,